Sala Leitura Xanana Gusmão, ou koñesidu ho naran Xanana Gusmão Reading Room, nu'udar organizasaun naun lukru ne'ebé lokaliza iha suku Bidau Lecidere, munisípiu Dili. Nia objetivu atu dezenvolve no apoiu servisu biblioteka públiku, hodi ajuda timoroan hotu-hotu bele atualiza sira-nia an no informasaun no rekursu edukativu sira. Sala leitura ne'e hahú ninia servisu iha fulan Juñu tinan 2000 no funda husi Señora Kirsty Sword Gusmão. Sala Leitura Xanana Gusmão, ka koñesidu ho naran Xanana Gusmão Reading Room, funda iha tinan 2000 husi Señora Kirsty Sword Gusmão. Momentu ne'ebá, ita la iha eskola ruma, entaun Señora Kirsty ko'alia ho Señór Xanana atu bele loke espasu ida ba komunidade atu sira bele atualiza sira-nia an nafatin ho informasaun edukativu sira, liuhusi loke biblioteka ba dahuluk iha tinan 2000. Sentru ne'e inaugura iha Juñu 2000, iha momentu selebrasaun ba aniversáriu Señór Xanana Gusmão nian. Entaun, durante ne'e, wainhira hahú biblioteka ki'ik, komesa dezenvolve nia an liuhusi apoiu husi ema laran-luak sira, oferese sira-nia abilidade, sira-nia matenek, atu mai reforsa sentru ida-ne'e hodi nune'e bele serví di'ak liután komunidade. Organizasaun ne'e hamriik atu serví komunidade sira ne'ebé mak presiza liu informasaun, koñesimentu, literatura no edukasaun. Nu'udar organizasaun, Sala Leitura Xanana Gusmão legaliza tiha ona ho Ministériu Justisa iha loron 22 fulan Janeiru tinan 2015. Vizaun no misaun Sala Leitura Xanana Gusmão maka atu kria jerasaun hadomi lee iha Timor-Leste, no atu oferese espasu dinámiku ba ema hotu-hotu, nune'e bele hadi'a sira-nia moris liuhusi asesu ba informasaun no rekursu edukativu sira. Hamrook ba informasaun atuál, no mós rekursu edukativu sira hanesan livru, internet, no mós espasu multimédia ne'ebé mak sira bele aprende istória liuhusi haree filme, istória rezisténsia sira-nian, espasu ba labarik sira ami mós oferese iha ne'e, atu nune'e labarik sira mós hetan fatin edukativu, no mós ami iha atividade regulár ne'ebé mak kada semana ami hala'o hanesan diskusaun joven, kursu ho área oioin hanesan kursu inglés, kursu komunikasaun, kursu lideransa, inklui mós kursu kontabilidade. Hirak ne'e hotu, ami halo parseria ho ema indivíduu sira ne'ebé mak mai voluntariamente oferese sira-nia matenek no sira-nia abilidade atu fahe ba joven sira. Sala Leitura Xanana Gusmão durante ne'e hala'o duni ninia papél prinsipál iha promove no aprende la iha rohan, no nu'udar fatin seguru ba ema hotu atu hetan informasaun, koñesimentu lee no empresta livru, inklui muzeu ne'ebé maka bele oferese informasaun kona-ba Xanana Gusmão nia luta ba Timor-Leste nia independénsia. Iha sala leitura ne'e hala'o mós programa oioin ba pré-eskolár, estudante no joven sira, nune'e mós ba eventu no espozisaun sira iha Dili laran. Fasilidade sira mak oferese iha sala leitura maka hanesan biblioteka. Biblioteka ne'e nia espasu loke ba públiku no iha oportunidade ba ema hotu atu sai membru no bele empresta livru. Fasilidade seluk maka asesu ba internet ho multimédia ka sala audiovizuál sira, no espasu ba enkontru no programa edukativu sira. Fasilidade sira-ne'e oferese ho gratuita ba ema hotu, tantu timoroan no estranjeiru sira. Dezde inísiu, fasilidade sira ne'ebé mak oferese iha ne'e gratuita ba públiku hotu, ba timoroan hotu, tantu ema estranjeiru sira ne'ebé mak mai vizita mós. Iha ne'e ami iha biblioteka ne'ebé mak oferese livru. Agora daudaun ami halo katalogasaun dijitál, uza sistema dijitál hanaran Koha, ne'ebé mak ema bele asesu online. Sira bele halo peskiza, buka livru, saida de'it mak disponivel atu hetan iha ami-nia fatin. Iha mós fatin naran BBTK, ne'e espasu ba labarik sira husi idade 6 até 12 anos, sira bele mai asesu rekursu sira, hanesan game ki'ikoan sira, livru pinta sira, alfabetu sira, atu sira bele mai ho sira-nia inan-aman ka maun ka biin, ou tian ou tiun atu bele mai aprende hamutuk iha ne'e. Iha espozisaun temporária no permanente, no iha mós loja ba sosa livru no prezente sira. Aleinde ne'e, iha mós espasu ba aluga ba enkontru ka halo eventu ruma iha indoor no outdoor ba aula espozisaun nian. Ida-ne'e hanesan meius ida atu hetan retornu fali ba kustu operasionál sira. Durante halo nia atividade, sala leitura ne'e hetan apoiu fundu mai husi atividade angariasaun no doasaun husi ema laran-luak sira, tantu liuhusi ajénsia parseiru no ema indivíduu sira iha organizasaun naun-governamentál ka setór privadu sira. Sala leitura ne'e depende tebes ba doasaun tantu husi komunidade nasionais no internasionais sira, hodi nune'e bele kontinua halo ninia servisu ba promove literasia no asesibilidade ba rekursu edukativu iha Timor-Leste. Gusmão nian, hamutuk ho ekipa jestaun, atu bele buka fundu liuhusi ajénsia parseiru internasionais sira, no mós nasionais, tantu governu mós, maibé barak liu ne'ebé mak ami hetan mai husi doadór sira indivíduu, laran-luak sira mai setór privadu, ne'ebé mak konsege halo ami-nia sustentabilidade organizasaun la'o to'o ohin loron. Iha parte seluk, joven no estudante sira hateten katak, ho sala leitura Xanana Gusmão ne'e bele fasilita sira hodi asesu ba internet no audiovizuál sira, ajuda sira bele aprende siénsia foun ruma. Bonifácio Lopes, ha'u estudante universitáriu. Fatin ne'e fatin públiku ida, ida ne'ebé ke ema hotu-hotu bele asesu. Tantu husi labarik ki'ikoan, to'o ema boot, ou ema timorense, ou ema estranjeiru hotu-hotu. Aí entaun, objetivu ami mai iha ne'e para atu asesu informasaun. Informasaun sira-ne'e maka liuhusi livru sira ne'ebé maka sira prepara, biblioteka ne'e rasik prepara, i mós através da internet. No bele fó mós oportunidade ba sira hodi bele lee no aprende iha biblioteka, hodi halo sira-nia trabalho de casa. Minhas Pinto, ha'u mai vizita fatin ida-ne'e, tanba fatin ida-ne'e interese tebes i importante tebes ba juventude sira, estudante sira, atu bele mai asesu internet iha ne'e, i depois iha ne'e mós fatin ida-ne'e mós iha mós biblioteka para estudante sira bele mai estuda hamutuk iha ne'e, lee livru. Hein katak sala leitura Xanana Gusmão bele hakbesik liután ba komunidade sira, no bele aumenta tan fasilidade ne'ebé sei falta, hodi nune'e bele serví di'ak liu ita-nia komunidade sira.